Seemtirnak a tumpi 43. Izipt ram ah Benjamin an fehpi. Kanaan ram ah paam cu a luar sinsin ih Jakob ih sungte pawl cu Izipt ram ihsin an leimi rawl an ei ṭheh tikah Jakob in a fapa pawl hnenah, "Vung feh sal uhla kan hrangah rawl vung lei sal uh," tiah a ti. Cutikah Judah in, "Nan naupa nan ratpi lo ahcun ka hmel hman in hmu thei lo ding, tiah Izipt ram ih Bawipa in fiangtein ralrinnak in pe zo. Kan naupa kan hnen ih na fehter a si ahcun kan feh ding ih na hrangah rawl kan lei ding. Na fehter siang lo a si ahcun kan feh lo ding, ziangahtile cupa cu nan naupa nan rak hruai lo a si ahcun in tong thei lo ding, tiah in ti zo," tiah a ti. Cutikah an pa Israel in, "Ziangtinso ka zawn malte tel ruat loin nau pakhat kan nei hrih ti tiangtiang cupa ih hnenah nan va sim?" tiah a ti. Cule a fale pawl in, "Nan pa a nung lai maw? Unau dang nan nei maw? tiah kanmah le kan innsang thuhla lawnglawng cupa cun in sut ih let loin kan um thei fawn lo. Nan naupa nan rak hruai pei, tiah in ti ding cu kan rak ruat hrimhrim lo," tiah an ti. Cun Judah in a pa ih hnenah, "Kan naupa cu keimah hnenah fehter aw. Kan tim kan tuah pei ih kan feh ding. Cuti ih kan tuah lawngah nangmah siseh, kan faate pawl le kanmah siseh, kan zatein rilrawng thihnak in kan luat thei ding a si. Kan naupa hrangah ka nunnak in ka kam a si. Mawhphurh ding a um khalle keimah in ka phur ko pei. Na hnenah damte le himte ih ka kirpi lo a si ahcun ka nun sung hmuahhmuah na hmaiah mawhthluknak ka tuar pei. Hitiin rei hlah uhsila Izipt ram ah feh in voihnih hman kan let man zo ding nain," tiah a ti. Cutikah an pa in, "Cuti ding thotho a si ahcun hitiin tuah uh: Kan ram sung ihsin a suakmi lakih a ṭha bik pawl, thingtling, khuaitizu, rimhmui, khumkhal le meike rah malte cer keng uhla cupa cu laksawng vung pe uh. Nan dip sungih paisa nan hmuh salmi pawl tla cu nan khirh a ṭul ding hrangah paisa khal a let hnih in nan keng pei. Paisa an lo khirh cu an tisual a si ding. Nan timtuah in nan naupa cu hruai uhla cupa ih hnenah cun fehpi uh. Nan unau pakhat le Benjamin cu nan hnen ih an rak kir sal theinak dingah ziangkim ti thei Pathian in cupa cu nan parah zaangfahnak thinlung neiter hram seh. Kei cu ka faate pawl hlohral thluh ding hi ka tuar ding hrimhrim a si ahcun ka tuar a si ko pei cu," tiah a ti. Curuangah laksawng pawl an keng ih paisa khal a let hnih in an pai. An tim an tuah ih Izipt ram ah cun an feh. Benjamin khal an hruai ih Josef cu an va tong. An hnen ih Benjamin a tel cu Josef in a hmuh tikah a hnen um pa hnenah, "Hi pawl hi ka inn sungah hruai hai aw. Ṭilva pakhat that awla suang aw, ziangahtile tui ih sun ah keimah thawn rawl kan ei ding," tiah a ti. Josef ih a sim vekin a hnen um pa in a tuah ih a inn sungah a fehpi hai. Josef inn an thleng tikah an thin a phang ngaingai, ziangahtile hmaisa rawl kan lei ṭum ih kan paisa pawl kan dip sung ih a um hrangah hitawkah in thlengpi. Kan sual hawl in rinlopi in sal ah in kai men ding. Kan lak pawl tla in lawng thluh ding a si hi, tiah an ruat. Curuangah Josef hnen um pa hnenah sangka kiangah an va feh ih, "Bawipa, rawl lei dingah hitawk voikhat kan va thleng zo. Kan tlung ih lamzin kan riahnak ah kan dip sung kan zoh tikah rawl leinak man paisa kan pekmi kimte in kan dip sung tlunta bik ah kan hmu fingfing. Cuih paisa cu atu ah kan rak keng. Cule rawl lei salnak ah paisa dang tla kan keng a si. Kan dip sungah zo in maw paisa a rak ret ti cu kan thei lo," tiah an ti. Cutikah Josef hnen-um pa cu, "Ṭih hlah uh, nan thin khal phang hlah uh. Nan Pathian le nan pa ih Pathian in paisa cu nan dip sungah a ret a si ding. Rawl man paisa kimte in kan ngah ko," tiah a ti. Cuih hnuah an hnenah Simeon a rak hruai. Cule hnen-um pa in an unau rual in Josef inn sungah a fehpi hai ih an kekholhnak ah tidai a pek ih an lak khal rawl a pek. Sun ah Josef a ra ding ih anmah thawn rawl a rak ei ding ti an theih tikah an kengmi laksawng pawl an suah ih Josef pek dingah tirhcia in an ret. Josef a rak thleng ngaingai ih laksawng an kengmi pawl cu an inn sungah cun an pek ih a hmaiah leilung dai in an kun. Cule Josef in an thuhla cu kimte ih a sut ṭheh hnuah, "Kan dung nan rat lai ah a tar zet nan timi nan pa ih thuhla in sim. Atu ziangtin a um, a harh dam lai maw?" tiah a sut hai. Cutikah annih in, "Kan pa na siahhlawh cu a dam lai a si," tiah an ti hnuah an khuk an bil ih a hmaiah an kun. Cule Josef in a nau Benjamin a hmuh tikah, "A thuhla in sim reromi nan nauta bik pa cu amah hi maw a si?" a ti ih, "Pathian in thluasuah lo pe seh, ka fapa," tiah a ti. Cuti a ti hnuah Josef cu hmakhatte ah a khaan sungah a lut, ziangahtile a nau a hmuh sal tikah a lung a hno. A sup awk thei lo ruangah a khaan sungah cun a feh ih a ṭap ciamco. A hmai a phiah awk hnuah a rak suak ih a lunghnomi sup awk phah in, "Rawl tuah uh," tiah a hnen-um pawl thu a pek. Josef cu cabuai pakhat ah rawl an tuahsak. A unau pawl a dang cabuai ah rawl an pek ih Josef hnen rawl ei ding ih a rami Izipt bawi upa pawl cu cabuai dangte ah rawl an ei. Ziangah Izipt mi pawl a dangte an ei tile Hebru mi pawl thawn rawl ei tlang cu ningzahza a si tiin an ruat. A unau pawl cu Josef hmaihoi in an toter hai ih an kum vekin upa bik in nauta bik tiang a sangsang in an to. Cuti an to cu an hmuh tikah mangbang in pakhat le pakhat an zoh aw. Josef cabuai ih a ummi rawl pawl an lak ih a unau pawl cu an bet. Asinain Benjamin cu a unau pakhat ih cohmi let nga tam in rawl an pek. Cuticun an ei an in ih nuam zetin caan an hmang. Seemtirnak a tumpi 43.